Online ih Pathian thu kan hlawm awk a rak ngaitu nan zatein cibai ka lo buk. Tuzan ih kan hlawm awknak ding kan thupi cu Jesuh ih ṭhandan phunli ti a si ding ih, Luka bung 2 cang 51 le 2 cu kan ṭhum awknak ding a si. Ka run siar. Cun Jesuh cu a nu le a pa ih zawngah Nazareth khua ah a feh ih an thu lungin a um. Asinain a nu cun cuih thil hmuahhmuah cu a thinlung sungah a ret ringring. Cule Jesuh cu fimnak ah le pumrua ah le Pathian le minung duhsaknak ah a ṭhang. Kan ṭhum awknak ding a si. Christmas kan hmannak a rei lo nain thuanthu vek ih thil a feh ruangah hi kan siarmi Baibal ca cu Bawi Jesuh kum 12 a ti kum ta a si mai ih, kan siarmi Baibal ca kan dungkhir asile Judah pawl ih an ngaithupi zetmi kut Lanta puai ah Bawi Jesuh kum 12 fapate cu a nu le pa in an hruai ih Jerusalem ah an feh. Puai a cem tikah Jerusalem ihsi Nazareth khualam panin an tlung ih nikhat an feh hnuah a nu le pa in an fapa Jesuh a tel lo ti kha an thei fangfang. Baibal ca vek asile rualpi lakah a si maw, sungkhat dang hnenah a si maw, a feh ve a si ding tiah an zum ih nikhat pumpi an feh ih ziangtik teu ah an fapa tel lo ti an thei ti zohman kan thei lo. Zumnak ahcun lamzin ah khualbuk a um ih khualbuk an thlen tikah riahnak an hawl an dap ih cutawk ihsin an fapa tel lo si ti kha an thei khal a si men thei. An kir sal ih nikhat an feh, an kir sal tikah ni hnih a si ih kan Baibal ca cun ni thum hnuah Bawi Jesuh kha temple hulhliap ah to in puithiam le rabbi le midang pawl thawn thu an rak rel rero ti kha an va hmu ti kha si. Asinain Bawi Jesuh kha Nazareth ah a nu le pa ih thu lungin a tlung ti kha Baibal in sim dan a si. Ziang ruangah a nu le pa ih thu lungin a tlun ti kha hiti vun ruah mai cun tlung ding cu a si ko. Asinain Nazareth thuanthu vun dungkhir sal tikah Nazareth hi tlun cak um lo nawn khua a si ding. Nazareth cu Nathanael le phei cun Nazareth ah thil ṭha a suak dah maw si a rak timi khua a si ih Khristian cu 30% hrawng an si an ti ih sinain khuasual hminthang an si. Cu ngaingai in Bawi Jesuh kha kum 12 ihsin kum 30, kum 18 sung Nazareth khua ah a um, a khuasa dingah ruat sehla a pa in tuante in a thihsan a si ahcun a nu le a nau le pawl cawm in Nazareth Jesuh ah a khuasa ding ti zum a um. Pathian hnaṭuannak, rawngbawlnak a hun tan dek do tikah Luka bung 4 cang 28, 29 kan zoh asile cu Nazareth khua pawl in Jesuh ih rawngbawlnak kha an duh lo ih an hua ih kham ah tulthlak an tum ti tla kan hmu ih Bawi Jesuh thah tumtu hmaisa bik kha Nazareth pawl, anmai khua pawl an si ngilcel kha thil mak tak a si. Curuangah Jesuh khal in Nazareth khua mi malte, mi dam lo malte a damter ti lo cu thil mak mangbangza le thil thupi hlapa a tuah lo ti khal kha kan hmu ih khai mi namthlak an tum hnu ahcun Kapernaum lamah a va ihsan daih ih Kapernaum ah a va khuasa ih Matthai bung 4 cang 13 ah kan hmu ih cuih thu cu tu tiangin Kapernaum cu an khualuhnak ah Kapernaum, the town of Jesus, Kapernaum Jesuh ih khua tiin an ngan pempem ti si. Nazareth ti le Kapernaum ti hi kan Baibal ca thukham thar ah voi 29 veve a lang tla cu thil mak zet a si. Hi an sungkua buainak hi an thuthup hi Baibal ca in Mari cun cuih thil thleng pawl cu a thup tein a thinlung sungah a cing ringring ti kha kan hmu ngelcel ih Mari hi thinlung te thil thup ringring theimi nupinu ṭha si ding. Fa a von ding thu le pasal nei lo ih nau a ken ding thu khal zohman a sim lo ih a thinlung tein a kil ringring ti kha kan siar ih, nupinu tampi hi cu kan sungkua nun si maw, midang thuhla si maw, pakhatkhat kan thei ah a theitu bik si tla kan cu ih kan rel ciamco mai ṭheu ih, Mari lawngte hin a thinlung sung tein a pai ti kha kan hmu ih zir a tlak nasa. Kan tummi kan thupi ah kan feh le si le, Baibal ca kan siarmi Luka bung 2, 51 le 52 sungah Bawi Jesuh ih ṭhan dan kha phun li kan hmu ih, a ngantu pa hi kan theih vekin sibawi a si ruangah minung ṭhan dan le minung ih kan neih dingmi thil famkim tein a ngan a si ding ti zum a um ih, asinain Luka cu sibawi menmen a si lawng si loin thlarau lam Khristian pawl ih ṭhanlennak ding zawn tla kha a ngan tel ih cucu kan vun zoh ding ih, pakhat cu taksa a si. A taksa in a ṭhangso timi kan hmu ih, taksa cu kan zatein kan thei ṭheh. Kan taksa ṭhan hi a thupi tuk ih tirawl kan ei, kan ei, kan in a zate hin kan taksa ṭhannak ding a si. Culai ah tirawl ei ṭhat lo ruang khalah a si thei, a san dangdang ruang khalah a si thei, cithlah ruang khalah a si thei, duh vek ih tum lo, duh vek ih ṭhang thei lo tla kan um ih, cu lawng si loin kut ke kim lo le mi bang lo tla kan um ih, cu pawl hmuahhmuah khan in theithiam sehla annih ka sim tummi cu si lo. Bawi Jesuh cu a taksa in a ṭhang ti kha Luka ih in sim dan kha a si. Kan taksa a ṭhan le kan taksa a pitlin ih kan taksa a harhdam ding hi kan Baibal ca ih duhmi Bawi Jesuh ih ṭhan dan ah kan hmu ti kha a si. Bawi Jesuh kha ziangtluk tum ha si, ziangtluk a khan sang maw sang lo ti khal kha Pathian thu reltu lakah khan, zingzoitu lakah an bang aw lo nasa ih, Bawi Jesuh ih thlan a va tahtu pawl kha an tahnak kha bang aw lo maw si? Bawi Jesuh cu pi 5 tla si an ti, pi 5 hna tam tla si an ti, a ziang khal a si le Bawi Jesuh an phumnak taktak kha hmuh theih le tham theih um nawn lo ruangah an bang aw lo tla cu si ding ih, hmuhdan tlangpi ahcun Bawi Jesuh kha Jew, Judah miphun pawl, miphun pangai ṭhandan mizaran cu a si ding ti kha zum a um. Kan ei kan in hin thil tampi kha a danglamter ih, thuṭhimnak ah a hlan ahcun Kawl ṭong ahcun Japan lu pu tla an rak ti. Japan pawl kha an rak tum lem lo si hmang. Sinain tu ah hin cun Japan pawl kha an ram a ṭhangso ih, an ei in a ṭha ih, an nuncan khuasaknak a cangkan ruangah Japan pawl kha Japan lu pu ti ding khal an si nawn lo. Tum viang viang, ṭhangduang em em tla an rak si. Curuangah taksa a ṭhan hi a thupi tuk ti kha hitawkah kan hmu. Kan taksa ṭhan lawng si lo, kan harhdam ding khal kha a thupi tuk. Taksa dam lo, cak lo ringring pakhat kan si ruangah dam thupit zia hi rel cawk lo ih thupi kha a si. Keimah si thawkin kan damnak dingah hin sia phunphun kan ei kan in ih, kan damnak dingah hin sup awk ding tla hi tampi a rak um ih, kan sup aw thei lo ih keimah si thawkin mi tampi in kan dam lo thu ih kan rel, kan rel ih, ei lamah hin kan tlasam, kan sup aw lo. Kan ei rero, kan ei rero ih, kan rit rero, kan rit rero ih, kan thau, kan thau ih, mi hrekkhat cun thau tla hi kan duh lo ih, na thau ti tla hi kan duh lo ih, cutin dam si kan duh ih, hrisel si kan duh. Curuangah kan taksa a dam lo theinak ding le kan hrisel lonak dingah hin ei in tla kan sup awk a ṭul ih, cun cu lawng si lo, kan taksa siatsuah thei ding, tu ding zu, kuak, rit theih thil a phunphun lakah khal kan sup awk a ṭha nasa tite kha tawkah kan vun bet duh ih, taksa a ṭhan a thupi, Bawi Jesuh khal kha a ṭhang. Pahnihnak ih kan hmuhmi cu fimnak lamah a ṭhangso ti si. Hitawk ih fimnak a timi hi wisdom an ti ih, kan Baibal ca sungah hin fimdan a phunphun a um ih, Farasi pawl kha cu an hrokhrawl, fim hrokhrawl tla an si men thei. Solomon ih fimnak khal kha phundang te a si. Thubuai, hlabuai um tikah ol ai tein a remthiam mai kha, a remthiam mainak fimnak kha a si. Cucu Mirang cun riddle an ti. Ziangkhal a va si le, fimnak kan timi hi pianpi ihsin mifim an rak um. Zirnak le hawlnak ihsi, zingzoinak ihsi fim an rak um ih, Bawi Jesuh kha kan theihdan tlangpi ve a si ahcun, a nu le pa in nu ih hnaṭuan kum 12 tiang an fim, an thiamnak ding le thu an theihnak dingah nu in ṭavuan a la ti a si. A nu ih zirhnak lawng khal a si lo men thei, amah ih zirhnak tla cu si men thei. Ziang ruangah tile Bawi Jesuh kha mifim ti kha a si. Fimnak ah a ṭhangso ti kan siarmi Baibal ca ih kan hmuhmi cu a thusuh dan, a thusim dan, mi a leh dan kha an zoh tikah a fim si an tinak kha a si thei. Curuangah fimnak lam khal kan ṭhan a thupi tuk. Fim deuhdeuh ding ih ṭhan dan ṭha bik cu ca siar tla hi si. Thil liakhlai tla hi si. A zir zir rero tla si. Kan zirnak le kan fimnak ding, kan sirkawhnak ding hin tampi tawp in tai a nei lo. Mizo ṭawng ahcun zirtawp ti tla hi rak um ih, minung ah hin zirtawp ti cu um thei ding a bang lo. Kan zir rero ke, kan nun a cem lai hlan lo. Kan zir rero ding kha si. Taksa tum piampem ih thluak mumal lo tla hi kan um thei ih, kha kha thilnung le phe cun a tho aa ti tla an ti ih, maw a ṭhang aa ti tla an ti ih, taksa a ṭhan vekin fimnak le khuaruahnak tla hi ṭhanglian vivo ding a si. Cumi ahcun kan zir paih, kan hawl paih, kan zingzoi paih a ṭul nasa. Tahṭhimnak pakhat ka run lak duhmi cu Mizoram ih kawhhran hruaitu lar zet pakhat cu Reverend Doctor Zairema kha a si ih, kum 80 a ti kum ihsin computer cuk a zir ti si cu. Amah ih nganmi rori kan Bible hi ti kha cahmai 400 zikte hrawng si. Amah ih cuk rori mi si an ti. Cucu rel tla hi a hlawh nasa ih, curuangah kan kum a upa, kan kum a tam thlang ti hi a si lo. Zir rero ding, fimnak hawl rero ding, ṭhanglian rero ding kan si ti kha hitawkah a lang. Bawi Jesuh ih ṭhan dan a pathumnak pakhat cu thlarau ah Luka in taksa fimnak ih kan ṭhanso thu a rel lai ah Khristian ṭhansonak ding ih poimawh zet pakhat cu thlarau lam ih ṭhanso kha a si. Kan Bible ṭongkam ah Pathian duhsaknak lamah a ṭhang ti kha a si. Pathian le minung duhsaknak ah a ṭhang ti kha kan hmu ih Pathian duhsaknak ah a ṭhang. Thlarau ih ṭhansonak hi a thupi tuk. Zumtu kan si tikah kan piandan a fuh lo a si ahcun thudang sisehla, kan piantharnak si maw, Pathian thawi kan tonawknak si maw, a fuh a si ahcun nitin ṭhang ding kan si. Amah theihnak le maw, amah bangnak lamah ṭhanglian vivo ding kan si ih mi tampi hi kan ṭhan a tawp mai ṭheu. Asilole thil pakhatkhat kan ton tikah a tawi thawh sal vek cingcing in kan um ṭheu. Cucu a si lo. Thil dangdang, hmuhton dangdang kan run nei dingmi, kan run nei ding. Cumi cu pawlnak thar kan ti le sual lo ding. Pathian in pawlnak thar a si. A tawthawhnak ih hman cingcing ding a si lo. Cun thlarau lam ih ṭhan kan timi hin ziang ha a sawh ti khal hi ruah a ṭul. A tawinak in kan sim asile Jesuh bangnak ih ṭhan ding si. Pathian famkim kan hmuhnak cu Jesuh lawng si. Cuihsin milai sinak famkim kan hmuhmi cu Jesuh a si. Jesuh in zirhmi ih ṭhan vivo ding hi kan si ih a thupi bik cu thinlung thianhlimnak le Pathian duhsaknak nun hi kan ṭhansonak ding a si. Cun ahcun thlarau lam ih kan ṭhansonak ding ih in zirhtu le in kaihruaitu bik cu kawhhran hi si. Kawhhran sungah, ziang kawhhran ka ti cuang lo. Kan kawhhran sungah kan zirh awk tam paoh ih kan kawhhran sung kan phum awk tam asile thlarau lam le kawhhran nun, thlarau nun ah kan ṭhang vivo ding ti kha sisehla, netabik ih Bawi Jesuh ih ṭhan dan ah khan cun minung duhsaknak lam khalah a ṭhang. Cucu minung nuntlangnak lamah kan ti ke. Mirang ṭawng cun social life kan ti. Kawl pawl cun lunghmuhzi an ti. Lunghmuhzi khal hi phun dangdang um ruangah a si lo zawng tlan kan let thei. John Donne timi pa in ih ca pakhat a nganmi cu, a daily devotion ah ka siarmi cu, "No man is an island." Mi zohman tikulh kan um lo. Pakhat le pakhat kan si aw, si aw ton ih continent ram pumpi pakhat sungah ṭek pakhat kan si. Cumi ṭek pawl cu kan si cio thluh, a ti. A sullam cu mahte mah lawng um ding ih semsuah kan si lo. Independent mahte mah lawng ih nung khuasa kan si lai ah interdependence maw, pakhat le pakhat hngausan aw ton le zir aw ton le umtlang bawm aw ton ding kan si kha, kan si zia kha a lang. Curuangah Bawi Jesuh khal kha a hung pitlin tikah amah lawng, amahte lawng khuasa in a um lo. A si lo bik ah a dungthlun 12. Cuhnak ih fate sawn kan ti sile, dungthlun duh hleice, kawh hleice minung pathum a nei. Cuhnak ih kau sawn a sile cu dungthlun 70 maw, 72 maw a nei. A duh tik tikah a thlah ih, a duh tik tikah a tirh hmai. Curuangah midang thawi kan nuntlangnak hi, midang thawi kan umtlangnak hi a thupi tuk. Bawi Jesuh kha ni 40 le zan 40 rawl ul thlacam ti lo kha cu ascetic life timi kha mahte lawng zati vek ih nun kha a hmang lo. Mi citin reng hnenah a tlangleng, mi citin reng a pawl. A dungthluntu pawl khal kha cuti um ding na duh, a duh. Neih awknak hmanah khan uain kha tidai kha uain ah a canter ti kan hmu ih, cuvekin a nun khuasaknak le a nun tlangpi kan zoh tikah midang thawi nun tlangnak kha a ngai poimawh ngaingai. Laimi tampi hi kan tlaksamnak zawn hi hitawkte hi si. Civic sense an ti ih piantharnak lamah cun kan piangthar tla si thei. Thlarau lam khalah kan ziang, kan dinhmun a sang tla si thei. Asinain midang thawi kan nun tlang tikah hin kan nung thiam lo, kan um thiam lo, kan social life hi a niam zet. Curuangah Bawi Jesuh ṭhannak ṭek pakhat, Pathian le minung duhsaknak in a ṭhangso ti hi minung khal ih duhsak, minung khal ih rinsan tlak in kan um ih, voi tampi thu kan sim ka ruah awk rero tikah hin kan thusimmi hi mi in an lung maw lung lo ti tla hi ka ruat ṭheu. Kan nundan zoh in lun tlak a si maw si lo ti tla hi ka ruat ṭheu. Curuangah kannih khal hi kum thar sungah hin kan ṭhan dingah hin ṭhandan cili taksa in kan ṭhang ding. Tirawl zingzan kan ei, kan taksa ih ṭulmi hmangin kan ṭhang. Fimnak ah kan thluak, kan ngaihtuahnak, kan thutheinak hi ṭhanglian deuh deuh ding a si. Zir cem ti a um lo. Kan zir rero ke. Mi in a zir paih lo tikah cun a ṭhan a tawp a si mai. Kan zir rero ding. Cuih tlunah thlarau lamah hin Pathian thawi kan pawl awknak ah hin ṭhangso vivo ding kan si. Nun duhnung le par ṭha, par suak vivo ding kan si. Minung lawng, Pathian lawng si lo, Pathian lam lawng si lo, minung thawi kan pehtlaih awknak, kan nitin nun khuasaknak khalah ṭhanglian vivo ding kan si, tiin Bawi Jesuh ih ṭhandan cili hi kan ṭhan vivonak ding a si ti tuzan ah kan hlawm awk duhmi sisehla, Pathian thu thianghlim kan simmi, kan hlawm awkmi malza in sawmsak hram seh.